Хай. Здравствуйте. Хау чао. Хау чао. Дада жоан бізді танымадызмы? Қыз, сүйімлі күйеулеріңіз бе? Бахрам! Ян қазар! Қанқор де! Адалек бе дейсәлді! Бабы, бөжейсі қарайым, бөжейсі. Құда, халиге арақай ошап. Немеге ошап қапты? Халиге, гарилаға! Сіз кішкіре гарила! Қорейлеге биттеген банан бері қойса боларкен, банан, банан. Дәдәсі? Қайырдасыз? Ойым, кеватттілі ешіледі. Хазыр. Пақат үйелтір қоймейлі мәне кетті ұғыз. Мархамат, мәне бұл бізі үйіміз. Айсы! Хай! Айтым әкеп? Мехмаларымыз. Әліге? Хай! Шындай, әліге, айткан Голландиялы мехмалар келешіпті. I'm from Holland. Ай, Holland. Дәдәсі, Дәбей. Білген екенсіз, неваралармы запарке ол бармақ чейдім, маймуну... Әуле. Бұлы өз бейші білішеді ойлап кәпір. Құш кепсілі. Құрматы Голландиялы мейманлар. Окей. Танышын, мені рафиқам Шайра. Миссис Шайра. Шайра, бьютифул. Голландиядан келді мейманлар, арқасыда паспалар, күтіп алсын шайрағанлар. Қамқарларымызды есімлері, қалеге, немейді? Том! My name Tom! Том әкен бұлі, Том әкен, есімлері өшіндей. Бұлі, немейді есіміз? Джерри. Джерри. Том ән Джерри, you know? Hey, Mrs. Shira! Beautiful! A zing zing! Omega! Adaya! Ah! Eee? I don't know. Bularını oruf adeti boyunca sekin bas koyuşadı. Yeah, hürmat kılgan adamla yakını. Şunday mı? Yeah, şunday. And şunday. Zip zip mango! Zip zip mango! Yes! Koycal! Like your wife is very bad woman. Ne madediz? Ne madedi? Менің достым айтты ке, жүді қам құрмат қылген адамны біздің қабилада. Үшіндай аяғыны басады. Е, ауқатыңның егін кемаса бұрауге едір. Қаны, Мархамат, ұйге. Окей. Мархамат, келейлі. Мархамат, қаны. Айланып кетесіледен. Тобы. Өтелі, Мархамат, қарымыз. Кешіресізлер, Шайра, миссис Шайра. Бұлар қызларыңыз ме, келіларыңыз ме? Бұлар қызларымыз. Қызларымыз. Жүдейім чырайлы, бүйтіфіл, айныкса ромалдагы. Анау, қара көйлақтагы, зіхам бүйтіфіл. Бүйтіфіл, топы көрейтіз. Дәдәсі, мехмонымы депті. Тұрмышқа чыққа мы, екі ең мы депті. Құда оге шүкір, иккелі қызымызам тұрмышқа чыққан. Дәдәсі, роса өзбей тілін яқшы білер екен, қайырды өргенікті? Мәмені қатта қаласы өзбей. Е, қатта қала, бік қала өзбей екен, Мархамат. Өзім өргілей, рахмат. Сен білен көрішті ма? Сіз білен көрішті. Ой, өлсіне, лекен роса құны екені тоба қылдым. Мәні шықы еріз бұса? Астағфырлы. Лекенші, шақлопы, ану семіз рағыны, намалардыр сізіні еріңізге ұқшаш бетерген? Вай, мені ерім шынақы соғымы. Лекен, қылдырғы бару, сені еріңге ұқша бүрерген мұ қишиық? Нама? Вай, мені ерімні аяғы бұнақы қишиғымас. Мені ерім такой ерады. Йоғы, албатты.